Cel. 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 Hennen. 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 Kvost. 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 Breyting. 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 Bjarga. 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 Ömurlegt. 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 Staða. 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 Áhugamál. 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 Sap. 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 Nu. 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 Sjá. Sjá. Hennun. Hennun. Kvost. Kvost. Breyting. Breyting. Bjarga. Bjarga. Ömurlegt. Ömurlegt. Staða. Staða. Áhugamál. Áhugamál. Sap. Sap. Nú. Nú. Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Setning. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Vinna. Vinna. Vinna.
Vinna. Arkitekt. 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 Tegund. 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 Drög. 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 Passavandi. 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 Leiðangur. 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 Sorp. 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 Benda á. Benda á. Setning. Setning. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Vinna. Vinna. Arkitekt. Arkitekt. Tegund. Tegund. Drög. Drög. Passavandi. Passavandi. Leiðangur. Leiðangur. Sorp. Sorp. Sprengja. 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 Reikistjarna. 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 Skarpur. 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 Klukka. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Krukku. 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 Krabbi. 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 Undirrita. Undirrita.
Undirrita. Undirrita. Fyrirvara. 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 Bros. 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 Sprengja. Sprengja. Reikistjarna. Reikistjarna. Skarpur. Skarpur. Klukka. Klukka. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Krukku. Krukku. Krabbi. Krabbi. Undirrita. Undirrita. Fyrirvara. Fyrirvara. Bros. Bros. Þjást. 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 Kurtis. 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 Fólk. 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 Temja. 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 Ljómandi. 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 Varlega. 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 Klukkustund. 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 Alþingi. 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 Verja. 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 Djúft. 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 Þjást. Þjást. Kurtis. Kurtis. Fólk.
Fólk. Temja. Temja. Ljómandi. Ljómandi. Varlega. Varlega. Klukkustund. Klukkustund. Alþingi. Alþingi. Verja. Verja. Djúft. Djúft. Vel. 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 Skilaboð. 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 Vilt. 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 Kabli. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Samþykkja. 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 Tilraun. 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 Rólegur. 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 Mannfjöldi. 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 Ól. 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 Vel. Vel. Skilaboð. Skilaboð. Vilt. Vilt. Kabli. Kabli. Koma á fót. Koma á fót. Samþykkja. Samþykkja. Tilraun. Tilraun. Rólegur. Rólegur. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Ól. Ól.
Sturtu. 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 Sauðfé. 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 Eiturlyf. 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 Skoðun. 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 Dauða. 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 Gelta. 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 Kvolpur. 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 Skelvilegt. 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 Hlutverki. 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 Sturtu. Sturtu. Sauðfé. Sauðfé. Eiturlyf. Eiturlyf. Skoðun. Skoðun. Dauða. Dauða. Gelta. Gelta. Hvolpur. Hvolpur. Skelvilegt. Skelvilegt. Hlutverki. Hlutverki. Ljón. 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 Tákna. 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 Og. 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 Neðst. Neðst. Neðst.
Neðst. Aðskilja. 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 Erfðafræðilega. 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 Bók. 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 Blautur. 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 Nauðsynlegt. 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 Ljón. Ljón. Tákna. Tákna. Og neðst neðst aðskilja aðskilja erfðafræðilega erfðafræðilega Bók. Bók. Blautur. Blautur. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Upphrópunar. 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 Húð. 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 Dögun. Dögun. Dögun undrandi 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 fyrirfram fyrirfram Fyrirfram. Fyrirfram. Röð. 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 Allt. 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 Náttúrulegt. Náttúrulegt.
Náttúrulegt. Náttúrulegt. Hjálm. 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 Alvöru. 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 Upphrópunar. Upphrópunar. Húð. Húð. Dögun. Dögun. Undrandi. Undrandi. Fyrirfram. Fyrirfram. Röð. Röð. Allt. Allt. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Hjálm. Hjálm. Alvöru. Alvöru. Hvað? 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 Máltíð. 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 Hrísgrjón. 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 Meiðsli. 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 Skell. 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 Skólastjóri. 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 Verkefni. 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 Leikskóli. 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 Öðruvísi. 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 Lengur. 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 Hvað? Hvað? Máltíð. Máltíð. Hrísgrjón.
Hrísgrjón. Meiðsli. Meiðsli. Skell. Skell. Skólastjóri. Skólastjóri. Verkefni. Verkefni. Leikskóli. Leikskóli. Öðruvísi. Öðruvísi. Lengur. Lengur. Rétt. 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 Blóð. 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 Skrýmsli. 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 Tóbak. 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 Kallaður. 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 Pakki. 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 Skjár. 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 Málmur. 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 Stolt. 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 Rétt. Rétt. Blóð. Blóð. Skrýmsli. Skrýmsli. Tóbak. Tóbak. Gallaður. Gallaður. Pakki. Pakki. Skjár. Skjár. Málmur. Málmur. Einn. Einn. Stolt. Stolt.
Borð. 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 Viðauka. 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 Þétt. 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 Aðskilnaður. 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 Vitlaus. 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 Bifreið. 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 Apa. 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 Armur. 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 Meða. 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 Sveifla. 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 Borð. Borð. Viðauka. Viðauka. Þétt. Þétt. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Vitlaus. Vitlaus. Bifreið. Bifreið. Apa. Apa. Armur. Armur. Meða. Meða. Sveifla. Sveifla. Hátíð. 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 Standa. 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 Saltur. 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 Sönnun. Sönnun. Sönnun.
Sönnun. Hæpni. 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 Rúlla. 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 Etja. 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 Netta. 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 Saman. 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 Hetla. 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 Hátíð. Hátíð. Standa. Standa. Saltur. Saltur. Sönnun. Sönnun. Hæpni. Hæpni. Rúlla. Rúlla. Etja. Etja. Netta. Netta. Saman. Saman. Hetla. Hetla. Félagsleg. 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 Dós. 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 Skilurði. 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 Kunn. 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 Hvorki. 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 Þyrla. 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 Gera. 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 Efni. Efni.
Efni. Efni. Samvinnu. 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 Eftirfylgni. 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 Félagsleg. Félagsleg. Dós. Dós. Skilurði. Skilurði. Kunn. Kunn. Hvorki. Hvorki. Þyrla. Þyrla. Gera. Gera. Efni. Efni. Samvinnu. Samvinnu. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Óþolin. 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 Bank. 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 Takmörk. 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 Sendingu. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Ár. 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 Hellir. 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 Verð. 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 Pilla. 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 Vísa til. Vísa til. Óþolin. Óþolin. Bank.
Bank. Takmörk. Takmörk. Sendingu. Sendingu. Við hliðin á. Við hliðin á. Ár. Ár. Hellir. Hellir. Verð. Verð. Pilla. Pilla. Misnotkun. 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 Undra. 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 Til. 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 Hugsa. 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 Dauður. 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 Veðurfar. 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 Grím. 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 Háskóli. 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 Frammistaða. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Misnotkun. Misnotkun. Undra. Undra. Til. Til. Hugsa. Hugsa. Dauður. Dauður. Veðurfar. Veðurfar. Grím. Grím. Háskóli. Háskóli. Frammistaða. Frammistaða. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir.
Stopnunarinnar. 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 Upp. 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 Klefi. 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 Glær. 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 Opinber. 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 Erfiðleikar. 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 Blása. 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 Au. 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 Hlusta. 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 Skartgripir. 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 Stopnunarinnar. Stopnunarinnar. Upp. Upp. Klefi. Klefi. Gler. Gler. Opinber. Opinber. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Blása. Blása. Á. Á. Hlusta. Hlusta. Skartgripir. Skartgripir. Nema. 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 Þjóta. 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 Andaðu. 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 Hrista. Hrista. Hrista.
Hrista. Skynsamlegt. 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 Láta. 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 Meðlimur. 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 Umrita. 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 Heiðarleiki. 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 Umhverfi. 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 Nema. Nema. Þjóta. Þjóta. Andaðu. Andaðu. Hrista. Hrista. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Láta. Láta. Meðlimur. Meðlimur. Umrita. Umrita. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Umhverfi. Umhverfi. Hætt. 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 Vináttu. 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 Þú. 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 Nutta. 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 Framtíð. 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 Vefja. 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 Saga. Saga.
Saga. Saga. Eyja. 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 Könguló. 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 Hætt. Hætt. Vináttu. Vináttu. Þú. Þú. Nutta. Nutta. Framtíð. Framtíð. Vefja. Vefja. Saga. Saga. Eyja. Eyja. Könguló. Könguló. Vísindaleg. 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 Gameskip. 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 Vellinum. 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 Skóla. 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 Guðrækni. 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 Kafbátur. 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 Við. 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 Vegfarandi. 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 Það. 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 Neðanjörðarlest. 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 Vísindaleg. Vísindaleg. Gameskip. Gameskip. Vellinum.
Vellinum. Skóla. Skóla. Guðrætni. Guðrætni. Kafbátur. Kafbátur. Við. Við. Vegfarandi. Vegfarandi. Það. Það. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Gjöf. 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 Byssu. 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 Ímyndunarafl. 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 Teikna. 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 Hringur. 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 Heimsálfu. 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 Blaða. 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 Skáp. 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 Fæðing. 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 Tilgangur. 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 Gjöf. Gjöf. Byssu. Byssu. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Teikna. Teikna. Hringur. Hringur. Heimsálfu. Heimsálfu. Blaða. Blaða. Skáp. Skáp. Fæðing. Fæðing. Tilgangur. Tilgangur.
Kenna. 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 Tilni. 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 I alvöru. I alvöru. I alvöru. I alvöru. Fjórðungur. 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 Fyndið. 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 Minnstur. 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 Yfirborð. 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 Framleiðandi. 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 Lykt. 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 Læknir. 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 Kenna. Kenna. Tilni. Tilni. Í alvöru. Í alvöru. Fjórðungur. Fjórðungur. Fyndið. Fyndið. Minnstur. Minnstur. Yfirborð. Yfirborð. Framleiðandi. Framleiðandi. Lykt. Lykt. Læknir. Læknir. Hanski. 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 Kynlíf. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Jarða. Jarða. Jarða.
Jarða. Vatn. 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 Nákvæmlega. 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 Bundin. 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 Keppninni. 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 Engin. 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 Roller. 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 Hanski. Hanski. Kynlíf. Kynlíf. Annað hvort. Annað hvort. Jarða. Jarða. Vatn. Vatn. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Bundin. Bundin. Keppninni. Keppninni. Engin. Engin. Roller. Roller. Ósammála. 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 Fótur. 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 Setja. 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 Einkennandi. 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 Útskrifast. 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 Hætta. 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 Vöxtur. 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 Þjórfé. Þjórfé.
Þjórfé. Þjórfé. Þekki. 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 Stuðningur. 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 Ósammála. Ósammála. Fótur. Fótur. Setja. Setja. Einkennandi. Einkennandi. Útskrifast. Útskrifast. Hætta. Hætta. Vöxtur. Vöxtur. Þjórfé. Þjórfé. Þekki. Þekki. Stuðningur. Stuðningur. Viðskipti. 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 Ríkisborgari. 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 Meðvitað. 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 Afrita. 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 Lúa. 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 Greiði. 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 Hefðbundin. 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 Dúfu. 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 Máttur. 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 Skór. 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 Viðskipti. Viðskipti. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Meðvitað.
Meðvitað. Afrita. Afrita. Lúa. Lúa. Greiði. Greiði. Hefðbundin. Hefðbundin. Dúf. Dúf. Máttur. Máttur. Skór. Skór. Þörf. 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 Heimsækja. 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 Sitja. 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 Sammála. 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 Deila. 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 Álfur. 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 Kostningar. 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 Gildi. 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 Svara. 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 Passa. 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 Þörf. Þörf. Heimsækja. Heimsækja. Sitja. Sitja. Sammála. Sammála. Deila. Deila. Álfur. Álfur. Kostningar. Kostningar. Gildi. Gildi. Svara. Svara. Passa. Passa.
Líffæri. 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 Alvarlegt. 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 Möyr. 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 Tengingi. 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 Forvitin. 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 Alþjóðlegt. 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 Útsending. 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 Hraður. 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 Stormur. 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 Uppáhalds. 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 Líffæri. Líffæri. Alvarlegt. Alvarlegt. Möyr. Möyr. Tengingi. Tengingi. Forvitin. Forvitin. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Útsending. Útsending. Hraður. Hraður. Stormur. Stormur. Uppáhalds. Uppáhalds. Villa. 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 Hljóðnemi. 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 Fallíf. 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 Syngja. Syngja. Syngja.
Syngja. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Nöyt. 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 Handrit. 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 Íbúa. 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 Hljóður. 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 Miskilja. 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 Villa. Villa. Hljónemi. Hljónemi. Fallíf. Fallíf. Syngja. Syngja. Skipta um. Skipta um. Naut. Naut. Handrit. Handrit. Íbúa. Íbúa. Hljóður. Hljóður. Miskilja. Miskilja. Athygli. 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 Hveiti. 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 Sársauki. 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 Svo. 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 Neikvætt. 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 Búnaður. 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 Deyð. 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 Samband. Samband.
Samband. Samband. Árangur. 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 Athygli. Athygli. Hveiti. Hveiti. Sársauki. Sársauki. Svo. Svo. Neikvætt. Neikvætt. Búnaður. Búnaður. Deyð. Deyð. Samband. Samband. Árangur. Árangur. Dýr. Dýr. Villtur. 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 Baka. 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 Hirðir. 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 Læsa. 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 Samina. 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 Hækka. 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 Bilun. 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 Lítið. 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 Hjól. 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 Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Villtur. Villtur. Baka. Baka. Hirðir.
Hirðir. Læsa. Læsa. Samina. Samina. Hækka. Hækka. Bilun. Bilun. Lítið. Lítið. Hjól. Hjól. Safna saman. Safna saman. Skafa. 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 Ætla. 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 Aðlandi. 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 Dýragarðinum. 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 Ráðgáta. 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 Hált. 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 Stimpill. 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 Vettvangur. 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 Hugmyndafræði. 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 Gras. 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 Skafa. Skafa. Ætla. Ætla. Aðlandi. Aðlandi. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Ráðgáta. Ráðgáta. Hált. Hált. Stimpill. Stimpill. Vettvangur. Vettvangur. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Gras. Gras.
Orka. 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 Fylgja. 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 Myrkur. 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 Öskra. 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 Vanrækslu. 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 Sjúkdómur. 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 Innbyggður. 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 Snúa. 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 Dýrmætur. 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 Antvarpa. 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 Orka. Orka. Fylgja. Fylgja. Myrkur. Myrkur. Öskra. Öskra. Vanrækslu. Vanrækslu. Sjúkdómur. Sjúkdómur. Innbyggður. Innbyggður. Snúa. Snúa. Dýrmætur. Dýrmætur. Andvarpa. Andvarpa. Viðskiptavinur. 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 Ræða. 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 Áfram. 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 Myndavél. Myndavél. Myndavél.
Myndavél. Ríða. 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 Varið. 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 Ósk. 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 Af. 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 Gróft. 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 Stökk. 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 Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Ræða. Ræða. Áfram. Áfram. Myndavél. Myndavél. Ríða. Ríða. Varið. Varið. Ósk. Ósk. Af. Af. Gróft. Gróft. Stökk. Stökk. Herferð. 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 Hár. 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 Tæki. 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 Pund. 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 Bjóða. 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 Von. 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 Lítra. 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 Fyrirkomulag. Fyrirkomulag.
Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Snara. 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 Gestgjafi. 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 Herferð. Herferð. Hár. Hár. Tæki. Tæki. Pund. Pund. Bjóða. Bjóða. Von. Von. Lítra. Lítra. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Snara. Snara. Gestgjafi. Gestgjafi. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Skipta. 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 Alveg. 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 Tá. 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 Líka. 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 Ástand. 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 Verkfræði. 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 Fylla. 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 Eiginmaður. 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 Veikur. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Skipta. Skipta. Alveg.
Alveg. Tá. Tá. Líka. Líka. Ástand. Ástand. Verkfræði. Verkfræði. Fylla. Fylla. Eiginmaður. Eiginmaður. Veikur. Veikur. Sjávar. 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 Flak. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Verkfræðingur. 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 Leiðtogi. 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 Samstarfsaðili. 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 Ken. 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 Östur. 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 Kvittun. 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 Öruglega. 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 Sjávar. Sjávar. Flak. Flak. Einbeita sér. Einbeita sér. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Leiðtogi. Leiðtogi. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Ken. Ken. Austur. Austur. Kvittun. Kvittun. Öruglega. Öruglega.
Rust. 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 Skipa. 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 Steak. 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 Kanna. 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 Þumalfingur. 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 Einstakt. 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 Hringja. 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 Sigla. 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 Vinnustofa. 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 Kvarta. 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 Rust. Rust. Skipa. Skipa. Steik. Steik. Kanna. Kanna. Þumalfingur. Þumalfingur. Einstakt. Einstakt. Hringja. Hringja. Sigla. Sigla. Vinnustofa. Vinnustofa. Kvarta. Kvarta. Fljóta. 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 Endurvinna. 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 Frá. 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 Minau. Minau. Minau.
Minna á. Krakki. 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 Regla. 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 Svar. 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 Veitingastaður. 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 Þorp. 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 Fluga. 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 Fljóta. Fljóta. Endurvinna. Endurvinna. Frá. Frá. Minna á. Minna á. Krakki. Krakki. Regla. Regla. Svar. Svar. Veitingastaður. Veitingastaður. Þorp. Þorp. Fluga. Fluga. Lífið. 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 Ski. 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 Snúningur. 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 Sýnishorn. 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 Sjómaður. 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 Superman. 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 Stanker. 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 Útlínur. Útlínur.
Útlínur. Útlínur. Járn. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Lífið. Lífið. Ský. Ský. Snúningur. Snúningur. Sýnishorn. Sýnishorn. Sjómaður. Sjómaður. Superman. Superman. Stangir. Stangir. Útlínur. Útlínur. Járn. Járn. Aftur á bak. Aftur á bak. Menga. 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 Skína. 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 Fangelsi. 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 Prófessor. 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 Heimurinn. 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 Vaskur. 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 Loka. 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 Klón. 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 Byrðast. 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 Menga. Menga. Skína. Skína. Fangelsi.
Fangelsi. Professor. Professor. Heimurinn. Heimurinn. Vaskur. Vaskur. Loka. Loka. Klón. Klón. Hæll. Hæll. Byrðast. Byrðast. Efst. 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 Öldungur. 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 Mengun. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Prinskessa. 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 Hjónaband. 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 Trúverðug. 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 Ferðamaður. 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 Gæði. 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 Aðstoð. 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 Efst. Efst. Öldungur. Öldungur. Mengun. Mengun. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Prinskessa. Prinskessa. Hjónaband. Hjónaband. Trúverðug. Trúverðug. Ferðamaður. Ferðamaður. Gæði. Gæði. Aðstoð. Aðstoð.